Ba looya abarikwegaitira ahansi y'ekibiina kya Uganda Law Society ahabwa Burengyerwa-izooba bakozire omukoro gw'okuhendera omwaka kandi omukuru w'abaramuzi omu ihanga, Dokita Flavian Zeija niwe abaire ari omugyenyi mukuru. Ogu arabwire ba looya hamwe n'abaramuzi okurekyeraho kwetaba omu kwiba amataka hamwe n'endiijo mize erikushiisha ekitiinisa kya Judiciary. Any case that involves dubious things, it will go to that law firm. That's not a good reputation. Regardless of how much money you make, if you are reputed for that, to be dubious, that's not a good calling. Zeija ayongyire yashaba ba looya okwetantara omuze gw'okurya ebituga kikabareetera okuremwa omurimo gwabo. Many complaints of corruption, inefficiency and indiscipline. These apply to both sides. Today, some law firms are reputed for their role in land grabbing, obstructing the execution of lawful court orders, filing frivolous and vexatious claims intended to delay the inevitable, forgery of court documents, etc. Allan Musasire, looya kandi orikujwekyera Uganda Law Society ahabwa Burengyerwa-izooba ashabire mukuru w'abaramuzi kureeba ngu baagiraho seshoni z'emishango ya buriijo okwenda kukyendeeza obwingi bwa fayiro z'emishango omuri Mbarara. His Lordship Justice Allan Nishimwe, firebrand as he is, he may not be able to take it upon all of it. He will do a lot, but my lord, all we are asking for is, can we have a few civil sessions in Mbarara? Yaashaba abaramuzi okurekyeraho kukyerereza encwamu z'emishango eki agizire ngu nikicumbagiza obuheereza. There are judgments that are delayed. Both counsel have filed submissions. It is a case of more than 5 years, 10 years, and we are wondering if a judgment cannot be delivered within 3 months, does it still serve justice? Isaac Atukunda ajwekire Purezidenti wa Uganda Law Society ashabire ba looya okurekyeraho kurwanangana n'abaramuzi na munonga omu kukozesa social media. Sometimes, as Uganda Society, we've seen members who attack the bench in papers, on social media, and I think it's not a good thing. Whenever we have such issues, we can always find a way of addressing them internally without stripping naked. Aba bahendere barikuheereza ba looya ebirabo abamazire obwire buraingwa barikuheereza abantu kandi omuri aba habe harimu Francis Butagira, omuramuzi owahumwire Vincent Zehurikize n'abandi. Ahabwa TV West, Adolf Ayereka.